tugang. Ngunyan, iyo ang ikabaynting Domingo, kan ordinaryong panahon. Idulot niya to ang Santa Misa ngunyan para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat asin misa kahagadan sa Diyos na pagkaherak, dulot ni Mr. Efren Allen and Mrs. Marilyn Valencia asin kan sa indang familia. Misa pasasalamat asin misa kahagadan dulot kan mga minasunod. Mrs. Marabel Bernal asin kan sa iyang familia. Mr. Ronald Morota. Mrs. Helen Core asin kan sa iyang familia. Mr. Gabriel Arias. Mr. and Mrs. Tony Pana asin kan sa indang familia. Misa pasasalamat sa kamawan kan Diyos na pagkaherak, Siriman kan Divino Rostro, asin ni Ina, Biren de Peña Francia, dolot ni Mr. and Mrs. Tony Pana, asin kan sa indang familia. Misa pasasalamat asin misa kahagadan, dolot kaming minasunod. Mr. and Mrs. Noel Celeste, asin kan sa indang familia. Mrs. Nena Malate, asin kan sa iyang familia. Para sa kalag, ni Mario asin Pelayo, Sirimane Catalina, dolot ni Mrs. Helen Core, asin kan sa iyang familia. Para sa kabos na makalag sa purgatorio, dolot ni Mr. Ronald Moroda, asin ni Mr. and Mrs. Jessica Barawel, asin kan sa indang familia. Sirimane ni Mr. and Mrs. Mirna Onagles, asin kan sa iyang familia. Para sa kalag ni Nelly, Maylene, Carl Justin, asin sa kabos na makalag sa purgatorio, dolot ni Mr. and Mrs. Tony Pana, asin kan sa indang familia. Inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minawot niya na ang gabos madara sa kahadean kan langit. Ang tema kaniturhiyan niya to ngunya na Domingo, iyon na ang gabos inaapodan na magbaklay sa dala ng kaligtasan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, nagabos kita magkaburonyog sa paghingawa na makamtan ang grasya ng kaligtasan. Mga tugang mga kaibahan po niya to ngunyan sa Santa Misa, iyo po ang satuyang parochial vicar, Sir Reverendo Padre Roy Arvin Rania. Mahatindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa banal mo, Pero,
saklod paman. Diyos rin kalangitan, kabukiran, kapatagan, katubigan, kaiwasan. Diyos rin kinaban, mga nilalang, Diyos niya mo saklod paman. Gayang magkurang, gayang magsarayang, itaas ang kalag sa pag-omaw, sa pag-omaw. Gayang magkurang, gayang magsarayang, sa mga awit ang Diyos ipaglangkaw. Sa mga awit ang Diyos ipaglangkaw. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na sa Kristong kagurang nantaan pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo po gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po tabi, nagkukumpisal ako Sa Diyos gabos na mga kabahan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako, kaya nahangad siya ako kay Santa Maria, Dani na Virgen, sa kabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ay pamidi sa aguranan tang Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na mahan asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan. Darawon kita sa buhay na dayang kasagoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Inoong mami ka, nilurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ka. Uli ka, napula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, Pader langit man, Diyos amang makakamhan, kagurang na nakipugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, ako ang sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa tao ka naman, kaheraki kami. Kahit kasanan, banal, ikasanaan, kagurangan, ikasanan, urog, kalangkang. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama.
pag-ibig kita. Ikaw, Diyos, na nagandam para sa mga namumuot sa imo, kan mga day nahihiling na karahayan, pabulosan kaladman kan pagkamot mo sa samo puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos asin sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga na nangungurog sa gabos na pagmaot. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon na yaon ang pangangalokan kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawe nin pagpapabanal. Hemateon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siring ang sabi kang kagurangnan, utuba ang katanosan, gibuha ang kasuriputan, taharaning na ang sakong pagligtas, maabot na, asin ang sakong kasuriputan ihahayag na. Ang mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, tanganing maglingkod sa iya, tanganing mamuot sa ngaran kang kagurangnan, asin maginiyang surugoon. Ang gabos na nag-uutod kang sabat na mayong paglapastangan, asin nagdadanay sa sakong tipan, dadarhon ko sinda sa bukid kong banal, asin papaugmahon ko sa harong ning pamibig. Ang sa indang mga tinutong na atang asin mga sakripisyo, maaako ko sa sakong altar. Taan sakong harong, aapodon, na harong ning pamibi kang gabos na banwaan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. O Diyos, pag-umawon ka kang gabos na banwaan. O Diyos, pag-umawan ka kan gabos na banwaan. Kaugayan kita kang Diyos asin bindisyonan. Paliwanagon niya sa toan sa iyang lalawgon, na maaraman sa bilog na daga an sa imong dalan, sa gabos na nasyon an sa imong pagligtas. O Diyos, pag-umawan ka kan gabos na banwaan. Mag-ugma asin magkurahaw ang mga katawohan, tahinuhukuman mo ang kinaban sa kasuriputan, hinuhukuman mo ang mga banwaan sa katanosan, asin ang katawohan sa daga inaantabayan. O Diyos, pag-umawan ka kan gabos na banwaan. Magpasalamat sa imo ang mga banwaan. O Diyos, magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bindisyonan kita kang Diyos, matakot sa iya ang gabos na puro kandaga. O Diyos, pag-umawan ka kan gabos na banwaan. Si San Pablo naglingkod para sa gabos. Siya man nagrokyaw kan marhay na bareta sa mga pagano. Hemateon po niyato ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ngunyan nagtataram ako sa indo na mga hintil. Sa sukol na ako apostol sa mga hintil, iginagalang ko an sa kong paglingkod, tibaad lamang mapainom ko an sa kong lahi, asin sa siring maligtas an iba sa inda. Takon ang nagpapalayas sa inda, pakikipag-ulian kang kinaban. Ano daw ang pag-ako sa inda, kung bakong buhay hali sa mga gadan?
Taday mababawi ang mga biyaya, asin ang pangapodan kan Diyos. Tasiring na kamo kaidto, nagsuwail sa Diyos, alagad mo niyan, nahirakan, huli sa saindang kasuwailan. Siring man, sindangon niya nagsuwail sa pagkaherak na nakamtanindo. Tanganing sindaman ngunyan mahirakan. Talinaom kan Diyos ang gabos na kasuwailan, tanganing ang gabos mahirakan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindo po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagliklik si Jesus sa mga ronanin Tiro asin Sidon. Uya, sarong babaeng Kananea na nagluwas sa teritoryong ito. Nagkukurahaw na ang sabi, kahirake ako kagurangnan, aki ni David. Ang aki kong babae makuring sinasaniban ni demonyo. Mayo siya sa iyang isinimbag. Nagdulok ang mga disipulos asin nakiulay sa iya na ang sabi, subulan siya, ta nagkukurahaw sa hurihan. Nagsimbag siya, day ako sinugo kundi sa mga nawawarang karnero kan harong nin Israel. Ang babae, nag-abot, nagsamba sa iya na ang sabi kagurangnan, tabangi ako. Nagsimbag siya, bako magayon na kuahon ang tinapay kan mga aki asin idaklag sa mga ido. Nagsabi ang babae, opo kagurangnan. Alagad ang mga ido, nagkakakan man nin mga rakdag na nahulog hali sa lamesa kan sa indang mga amo. Dangan nagsimbag sa iya sa Jesus, o babae, dakulaan sa imong pagtubod. Mangyari sa imo, susog sa buot mo. Asin na umayan ng aki niyang babae, kan oras na ito. Mga tugang an marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghimate kan humiliya. Good morning po sa Indo.
persistence and faith. Yan ang duwang nangungurog na tema kan sa tuyang mga binasa, urog ng gayo, sa tuyang ebanghelyo ngunyan. So sa tuya pong enot na babasahon, sa libro ni Propeta Isaías, pinapagirumdom na ang pagkaherak kan mahal na Diyos, Diyos no na pagkaherak, divine mercy, ang pagkaherak kan mahal na Diyos, boundless, para sa gabos. Kaya, sinabi sa satuyang enot na babasahon, sa harong nin pamibi, dadarahon ko sinda sa bukid kong banal, asin papaugmahon ko sa harong nin pamibian sa indang mga tinutong na atang, asin mga sakripisyo, maako ko sinda sa kong altar, an sa kong harong, aapodon na harong nin pamibi kan gabos na banwaan. See? Pinagsabi kan mahal na Diyos ki Propeta Isaías na an sa iyang kahadean para sa gabos na banwaan. So sa tuya man pong ikaduwang babasahon sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Iyon man nanin pinaglaban ni San Pablo na bako sa ng mga Hudiyo ang piniling banwaan, piniling mga tao kan mahal na Diyos, kundi pati man ining mga pagano, ining mga hintil, Gentiles. Na si San Pablo kaya siya inapod na apostol kan mga hintil, apostle to the Gentiles. Asin si San Pedro, siya man po ang apostol kan mga Hudiyo. Kaninhulita, nainot si San Pedro na pinagpromesahan na Pedro, gapo, asin sa gapong ini, itutugdok ko ang sa kuyang simbahan. Alagad, sabi ni San Pablo, dahil bako sana sa mga Hudiyo, kundi para sa gabos ang kahadean kan mahal na Diyos. Parehas man po, sa satuyang ebanghelyo, may babaeng pagano, taga Kanaan, Kananea, mayo siyang pagtubod sa mahal na Diyos, pagano. Alagad, kan nahiling niya po si Jesus. Anong sinabi kay ning babaeng ini? Kahiraki man ako, kagurangnan, aki ni David, see? She considered Christ as the son of David na pinagsasabi sa lumang tipan ang Mesiyas na maabot gikan sa kapag-arakian ni David. Meaning to say, he considered Christ as the Son of God, as the Messiah. Enot, dahil pinansin ni Jesus, taan sabi kan babae, an sa kuyang aki, sinaniban ng demonyo, makuring demonyo. Kaya ako nagtutubod ako sa demonyo. Hilinga daw ang kataid nindo. Dahil man, subama lang po. Medyo lang. Ano pang sabi ni Jesus? Ako, pinagtestingan ni Jesus ang babaeng ini, ang sa iyang pagtubod. Ako, napadigdi para sa mga Jews, sa mga Hudiyo. Bakong para sa mga pagano. Pinagtestingan ni Jesus. Alagad, ano pang sinabi kan babae? Tabangi man ako, kagurangnan. Ano pang sabi ni Jesus? Dahil man bagay na ang pagkakankan aki, itao sa ido. Garo ba naka-insulto man? Ano ang sabi kan babaeng ini? Magayon ang sabi kan babaeng ini Kananea. Kagurangnan, daw ang ido, nagkakakanman ning rakdag sa nasi. Gura ano kahararom ang pagtubod kang babaeng ini? Grabing pagtiyaga. Kaya anong sabi ni Jesus sa tuyang ebanghelyo? Dangan nagsimbag sa iya si Jesus, o babae, dakulaan sa imong pagtubod, mangyari sa imo susog sa buot mo, asin naumayan na ang aki niyang babae sa oras na ito. See? Mayong pagtubod sa mahal na Diyos, pagano, alagad ka nahiling si Jesus, biglang nagkaigwanin dakulang pagtubod. Faith and persistence or perseverance.
may babae po Naistorya ko naman po ni Subago. May babae po sa iyang pangadjion sa mahal na Diyos. Daraga pa siya, Lord, sanaan maagum sa kuya na lalaki. Lord, ining anom na standards lang na ini. Enot mayaman. Lord, sana mayaman man. Ikadua, may kotse. Ikatulo, macho. Ikaapat, may pangarap sa buhay. Ikalima, gwapo. As in, ang panghuri, Lord, dapat, Lord, lalaki. Siyempre man. Pag edad niya po daaning 18 anyos, of course, ready naman siya. Lord, sana ito, anom na pangadjion ko sa imo, Lord, makamtan ko man. Nag-edad na siyang 25, mayo pa itong lalaking ito. Kaya, Lord, baka nasasakitan ka, Lord. Bawasan ko ning saro, 5 na lang. Lord, dawa, bako ng mayaman. Basta may kotse, macho, may pangarap sa buhay, guwapo, asin, lalaki. Iyo man ang gada. Nag-abot na sa edad na 30, mayo pa itong lalaking ito. Lord, grabe ng pangadji niya. Lord, dawa, tanggalan ko pa si sarong standard na baka nasasakitan kang magpili para sa kuya. Dawa, bako ng mayaman, mayo ng kotse, dawa, macho na sana, may pangarap sa buhay, guwapo, asin, lalaki. Nag-edad na po daning 40. Ining babaeng ini. Mayo pa itong lalaking ito. Lord, talaga Lord, grabe si pangadji niya. Tanggalon ko na si pantulo. Dawa, bako ng mayaman nga ni Lord. Mayo ng kotse, bako ng macho, basta may pangarap sa buhay, guwapo, asin, lalaki. Iyan ka. Nag-edad na siya ng 50 years old. Mayo pa. Ining lalaking ini. Lord, baka nasasakitan ka talaga, Lord. Bawasan ko naman saro si standard ko. Dawa, Lord, bako na ngayon mayaman, mayo ng kotse, bako ng macho. Dawa, Lord, mayo ng pangarap sa buhay. Basta gwapo, lalaki, okay na sa kuya, Lord. Nagpangadji ng aman niya mo, nuyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. As in, iyon na, natapos na, nag-edad na siya ng 60, mayo pa si lalaking ito. Lord, dawa Lord, bako ng gwapo, mayo ng pangarap sa buhay, bako ng macho, mayo ng kotse, bako ng mayaman, basta Lord, lalaki. Okay na ako dyan, Lord. Basta tawan mo ko ning agum. Iyo mananggad, nag-edad ng 70, mayo pa itong lalaking ito. Aram po nindo kung anong pangadjion niya na. Lord, dawa, sisay na sana. Faith and persistence. According to Walt Disney, he said, and I quote, all our dreams can come true if we have the courage to pursue them. Makukuha niya to sa tuyang mga pangarap sa buhay kung may kusugbuot kita, may persistence, may perseverance kita, na kung anon ang pangarap na yan. Tadawa anong pangarap ta? Lord, sana manggana ako sa loto. Dahil man kita nagtataya. Dahil po atasugal yan. Dahil tamo yan makukuha. Dawa anong pangarap tang maging doktor kung an sa imong pinag-enrollan criminology. Di ka man makakadoktor. Baka aluwas mo kayan para sa tigwar. Di taman makukuha yan. All our dreams can come true if we have the courage to pursue them. You will never reach your dreams without persistence. Parehas kan babae, nakananeya po sa satuyang ebanghelyo. Daw anong mangyari? Kadakol tawo, irinanan niya si Jesus. Kagurangan, aki ni David, tabangi man ako. Daan sa kuyang aking babae, sinaniban ng demonyo. Takon day man siya nagpursu na magrani kay Jesus, maghagad tabang kay Jesus. Do you think matatabangan siya?
daiman. Paras man po sa satuyang pagpamibi sa mahal na Diyos. Maging kitang persistent sa paghagad sa mahal na Diyos. Paghagad tabang sa mahal na Diyos. Nadawa minsan na-realize ta, pero bagay Lord mayo na. Pero dahil manggiraray malingaw, kaparehas kan babae, na kananeya, dawa ipinagsikwal na siya kan mga disipulos, padagos pa siyang nagrani ki Jesus sa mahal na Diyos. Arog kaiyan ang pagrani niya to sa mahal na Diyos. To the point na, dadangugon kita kan pagkaherak kan mahal na Diyos. According to Winston Churchill, he said, and I quote, "Success is walking from failure to failure with no loss of enthusiasm." Sige sana, magrani sana sa mahal na Diyos. Gibon sana ang pangarap sa buhay, makukuata iyan. Persistence. Ikadua po, faith or pagtubod. According to St. Thomas Aquinas, and I quote, "To one who has faith, no explanation is necessary. To one without faith, no explanation is possible." Kung mayo man talaga itang pagtubod, dawa anong i-explikar mo kayan, dahil mo yan matubod. Pero, sa tawong may pagtubod, dawa anong problemang manumpungan, dawa anong pagsakit, pirming may pagtubod sa mahal na Diyos. Because nakaugat ang sa tuyang buhay sa pagtubod sa mahal na Diyos. Our faith might be tiny, but it is always mighty in the eyes of God. Totoo po, may mga hinahagad kita sa mahal na Diyos. May mga pangadjion kitang hinahagad sa mahal na Diyos. Lord, sana magtultul na ang agum ko. Sana dahil na magparainom. Lord, anong sabi kang agum na lalaki? Anong dahil magparainom? Gom, nagiinom ako tanganing maggayon ka. Tapag dahil ako nakainom, bago ka man magayon. Gamos kita, may mga hinahagad sa mahal na Diyos. Lord, sana matapos ko ining course kong ini. Lord, sana gabos kong aki matapos man sa pag-eskwela. See? Pero minsan, garuma yung pagbabago. May helang manggiraray. My dear friends, blessing might be delayed, but remember this, it is never denied. Mas aram kan mahal na Diyos kung ano ang makakapamarhay sa satuya. Totoo, may hinahagad kita, pero may mas itataong marhay sa satuya ang mahal na Diyos kung may pagtubod kita sa mahal na Diyos. Because God is bigger than your problems. Have faith because very ends when faith begins. Perming nakaugat sa pagtubod sa mahal na Diyos ang satuyang pagkabuhay. Kaya, anong sabi ni Thomas Aquinas? To one who has faith, no explanation is necessary. To one without faith, no explanation is possible. Finally, my dear friends, ang pagkaherakan mahal na Diyos para sa gabos. Paano niya to mas mapapararom, asin mas maiintindihan ang pagkaherakan mahal na Diyos? Sa satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Asin sa satuyang pagtiyaga na magtubod sa mahal na Diyos. Parehas po sa babae na kananeya sa satuyang ebanghelyo. Nagdakula siyang mayong pagtubod sa mahal na Diyos, pero kananumpungan niya si Jesus. Anong sinabi? Kahiraki ako kagurangnan, aki ni David. Kaya nakapagsabi sa ang Diyos, O babae, dakulaan sa imong pagtubod, mangyari sa imo, susog sa buot mo, asin na umayan ng aki niyang babae.
kan oras na ito. Amen. Matindog po ang gabos para sa pagpahayag kang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos, Diyos amang makakamhan, galangkan langit asin daga. Asin kay Yesu Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus nagatan asin inilubong. Huminilig sa magatan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa magatan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magatan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabangin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay luwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sararo sa pagkamot, magsarig kitang magtulok sa Ama na daing nagsasayuma sa anuman na pag-arang, nagikan sa pusog na pagtubod. Sa lambang pag-arang puan sa tuyang simbag, kagurang nanhinan nyo ga, ang samong pamibi. Kagurang nananyugahan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na maging dalihigan kang pagkaherak, katuninongan asim pagkamuot kang Diyos. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nanhinan nyo ga, ang samong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad ng mga paratubod, malikayan niya to ang pagkabaranga huli sa pagkaungis, asin sa salang paghukom sa kapwa. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nanhinan nyo ga, ang samong pamibi. Tanganing ang mga ina na nahahadit, asin napupurisaw sa salod kan sa indang kaakian, dai makalingaw na magdulok kay Jesus sa paghagad tabang asin ranga. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nananyugahan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan, kang mga nag-aataman sa inda. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nananyugahan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sagkod paman sa saindang langit no na eerokan. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nananyugahan sa mong pamibi. Para man po sa satuyang mga personal na kahagadan sa mahal na Diyos, pamibion kan sa tuyang pamilya, ipamibi man po niya to sa Santa Misang Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nananyugahan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan sa mong pailihan asin kusog, kamawutan mo na magkasaruroan gabos sa tao, gibuha kaming mapagmangno sa mga pangaipo sa kapwa, asin dainanggad kami magsikwal sa kiisay man huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang tinapay at alak na ito
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako malugod kan Dios sa mga makakaman. Akon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako akagurangnan sa mong mga atang, nahuli ka iyan, nahaman ang mga mamuraway na ribayan, tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigo sa imo man sana mag-ako uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maliligo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, ladanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagkoran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa birhen, siya na nagtios kan krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya, kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos sa langit nun na ukbo, nag-aawit yami kan himno kan sa imong kamorwayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, kagurangan. Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan at minadigdig sa ngaran kan kagurangan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikan ang gadan banal, burabo ni gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaliban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Nagpasalamat, binaakin ni asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mga boss, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuhan niya manin kalis, asin gararay pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mga boss, asin mag-inom ka ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Salang pagpagkakan, ika'y di tinakan. Asin pag-inom kan kalis, at pagkaganan mo kagurangan. Ipinapamareta niya mo sa god na ikamagdato.
Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa iyong kaguranan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon, kan Espiritu Santo. Girumduma kaguranan sa imo simbahan, kalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex sa Andrew, asin kan gabos na Klero. Siring man girum dumaso sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Banasanta Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos sa santos, na kaito pa nakapakaygaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong, si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaibahan niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang kabos. Natukduan kan mga nakakaligtas sa tugon na sin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Waharasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak. Maging danay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos nakapurisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom.
asin pagdatong kansa mo, para ligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iminawalat ko sa ido, sa kong katuninungan itinatao ko sa ido. Hari paghilingan sa mong mga kasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog susok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay pong mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Magsalak ang hawak sa inyo na Yesu Kristo. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinama. Cordero kan Diyos papara kasalan kan kinaban. Ning katuninungan. Maluhod po ang kabos. Uyaan kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan manginapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan.
matindog po ang kabos. Mamigbi kita. Ako akagurangnan ang samong mga nahuli kayan, nahaman ang mga mamuraway nariripayan, tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigong sa imo man sana mag-ako, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Anunsyo po, sa August 12 hanggang 21 po, magkakaigo po kitang novena kay Divino Rostro. Siring man pag August 21 and hanggang 29 po, novena man po para sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. As in sa August 29 po, alas 12 udto, Sabado po iyan, magkakaigo po kita ng Maritime and Fluvial Procession. As in, salamat man po sa mga tawong ini, Nesita Bagyo, Tita Pilyogo, Rebecca Bagyo, as in po, Kitesi de la Peña. Siring man, si mga mapa-schedule po kan pagsungko ni ina, tinki Divino Rostro, sa mga harong, sabi mo po, mag-coordinate na lang po dyan po sa may opisina. Pwede man po kamo magtukaw muna. Pero nalingaw na kamo. Siring man, iyo po niyang sa tuyang pasasalamat sa gabos na nagdulot kan sa indang atang kan nakaagi pong Domingo, Agosto 9, 2026. Violeta Payade, Rodelita Moroda, Alden Maria Teresa Bonot, Leonardo Moroda, Aida San Gabriel, Efren Cortez, Clear Burse, Gaspar Pilyogo, Flora Celevante, Elizabeth Mendoza, Lori Cortez, Nisita Baguio, Juliana Portezo, Maria Cortez, Marilu Malate, Tess de la Peña, Roberto Valle, Marites Seya, Salvacion Manacob, Andy Rodriguez, Imelda Baguio, Lolita Onagles, Hener Alemanya, Melody Berano, Nelson De Leon, Mary Susan Olieta, Leonida Reyeg, Felicidad Lee, Flodeliza David, Rebecca Baguio, Victoria Camo, Raquel Bas, Doris Mendoza, Mary Ann Monreal, Rosenet Agapay, Augusto Peña Redondo, Salvacion Panibe, Emily Rodriguez, Salve Contreras, Gemaline Salva, Marites Simbahon, Evelyn Abalayan, Rosary Bellescas, Lunira Javier, Honesto de la Torre Jr., Marlene Yanza, Lau Ponce, Merjin Lita, Lodelita Salaw, Maria Jean Harokhok, Marlene Sales, Ferilyn Librero, Carmen Alburo, Marites Pana, Antonio Abalayan Jr., Nena Malate, Noel Celeste, Maria D.T. Sacha, Josie Gavino, Victoria Asuncion, Adrian Parpan, Napoleon Andal, Romeo Manalo, Denver San Juan, Salve Bitbit, Menchi Arga, asin si Salvacion Bronsal. Siringman sa maabot po na Agosto 18 hanggang 19, ina po ang pagbisita ni ina Siringman kan Divino Rostro sa Nuestra Señora de Peña Francia Institute. Ang oras po kan pagsabat, alas 8 nin pagkaaga. Siringman ang Santa Misa gigibon sa oras na alas 9. Asin man ang oras po nin paghatod, alas 2 nin hapon. Agosto 19 hasta 20, Miyerkules asin Huwebes, maduman po sa St. Joseph Chapel sa Los Paradise Resort. Ang oras po kan pagsabat alas 2 din hapon, ang Santa Misa gigibuhon alas 3 din pagkahapon asin iahatod sa Agosto 20 alas 2 din pagkahapon. Agosto 20 hanggang 21, Biyernes asin Huwebes, ihatod po sa Our Lady of Fatima, Binanuanan Grande. Ang oras kan pagsabat alas 2 din hapon. Ang Santa Misa gigibon sa oras din alas 3. Siringman ihahatod sa oras na alas 2 din pagkahapon
sa Agosto 21, 2026. Mga tugang ang iba pong mga detalles nakapost po sa Facebook page kang Satuya pong Parokya, asin man nakapost sa mga bulletin board. Salamat po. Mahatindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Kung may nagbe-birthday po sa Indo or wedding anniversary, magbigay na lang po sa Inotan para sa special blessing. Mayo man po. Marayman. Ang kaguranan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang gamukan Diyos na makakamahan, ang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang misa, lakaw ka mo sa pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Sunday po sa inyo, kapos. Sa mga dalangin kinaban, si Jesus dahon sa mga